Podcast 442 on teie ees ja me oleme stuudios, kus me pole ilmselt üle kuu aega olnud konkreetselt selles, nimetame seda stuudioks, aga selles ruumis pole olnud. Mario, tere! Ja tervist, väga professionaalne jälle. Ja absoluutselt, me oleme tagasi jälle oma ikkagi suurepärase tehnika juures, suurepärase koha juures, et on, vahelduseks on hea sellest rahulikult kõistuda ja vaadata, mis toimub. No. Jah, ei mäletagi, millal viimati ilma joovastate jookid, et ta ei tehtud seda. Ei, no vaata, selles mõttes tegime Paide kokku, et ära teda vähem tööd. See oli, noh, ütleme nii, et alkohol kahjustab tervist, seda me nägime eelmine episood. Aga, kuidas sul läinud on siis vahepeal? Ei, hästi on läinud, et noh, nagu sa tead ja võibolla varsti ka vaatajad saavad teada, siis nädalavahetse veitsime meie pühapäeva õhtu Narvas. No kas just nädalavahetse, aga ainult pühapäeva, et keegi arvaks, et me päris et nii palju koos aega vedama, et nii palju me veel ei vea, aga jah, sa ei käidud Narvas, ehk siis väike alustame korra sellest, et mis me lihtsalt võibolla, mida me ei osanud sinna episoodi panna. No kõik, kes meid jälgivad, saad aru, et tuleb episood Narva mängust, on ju. Jah, läksime rongiga sinna, tulime rongiga tagasi, vahepeal käisime mängul, vahepeal sai juttu puhutud ka Narva Transi presidendiga, intervju temaga tuleb natuke hiljem, mul on, kuna me oleme nii professionaalselt, me teeme käsitsi neid subtiitrid, läheb natuke aega, et meil teist, noh, on juba teised plaanid ka, et ka see tuleb päris huvitav oli tegelikult. Intervju kõrval istus, Mario selles ei osalenud, aga tõistus lähedal, mis sõnadest sa aru said? Ma sain aru, et etab poliitika. Täpselt. Poliitikast on seal ka natuke juttu. Et, täitsa tore oli kahju, et seal vahepeal vihmata hakkas, et see mõjutas lõpuks publiku numbreid, aga ma arvan, et mingis mõttes nagu siuke ehe venelik siuke atmosfäär oli seal. Jaa, täitsa fun oli, et ma arvan, et võis täitsa rahule jääda selle käiguga. Ja õnneks montaaž teeb selle veel paremaks, nii et lõpuks tuleb Fie Kino. Et jah, kuidas, vaata seal me ei tahtnud eriti mängust rääkida, kuidas nagu mängust, mis muljed sul jäid Levadiast, Narva Transist ja nii edasi? No ootuspärane selles mõttes, et Narva Trans on väga ebastabiilne, et kui neil hästi ei läheb. Ja noh, too mäng tegelikult on mängis, ma arvan enda tasemele vastavalt väga hästi. Lihtsalt kahju on, et noh, selle põhjal mingit punkte ei saa ja Levadia oli ka endale tasemele vastav, aga lihtsalt nad võtavad punkte ära. Et nagu ma nalja tegin juba, siis Eestis on ka varsti juba sama põhimõte, et 22 mängijat mängivad, aga Levadia ikka võidab. No see on tegelikult kohutav, kuidas Levadia mängib, austaldes. Ma ei tea, nagu nad, kas nad on see hooaeg üldse nagu mingit head mängu näinud, mul nagu ei tule lihtsalt meelde. Paar mängu me leidsime üks episood, aga ega jah, selles mõttes, et Eestis on see võibolla selles mõttes on jätkusuutlik, et sa mingi kvaliteedi pealt, et sul on... Vaata, see on Saka skoori pära, sa toob punktid koju ja korras on ju, aga see nagu ongi täpselt see, hea, et sa mainisid jätkusuutlikust, et ma ei tea, noh, te peate ikkagi järgmisel hooajal mõtlema, et kui see nii edasi läheb, siis noh, ma ei tea, Paide ja Kalju peaks ütlega, et noh, ma ei tea, kas Kalju, aga Paide peaks ju mööda sammulist. See on kusjuures see, millest me alustasime sinuga kuskil seal üks esimese episoodi, me ennustasime, mis võiks preemiga juhtuda. Ma arvasin, et see umbes sellisel tasemel juhtubki, et Levadia, ta see, nagu see eelmise hooaja hüppe, see oli nii suur, vaata, see kõva enese ületus. Aga et selle najalt edasi teha, sa pead ikka väga palju tööd, sa pead oskama sellist nii-öelda olukorrad ära kasutama. Mulle tundub, et Levadia ei ole osanud seda ära kasutada ja nüüd on see madal seis läheb lõpuks suht sügavale isegi mõnustan. Jaa, noh, täna räägime sellest pikemalt, aga mulle hetkel tundub, et sellest suuises aknas juba Levadia reformib oma meeskonda juba järgnevates aastateks ka, et on aru saadud, et võibolla mõne kogenuma mängijaga enam pikka pidu ei ole järgmise aastas silmas pidades. Rääkides reformidest, meil on mõlemal kollased, natuke kollas särkides, et ma ei tea, me ei ole poliitiline avaldus. Aga jah, siuke tore trip oli Narvas. Tegelikult mul on nagu see kontseptsioon isegi päris meeldib, et sa lähed nagu kuhugi Tallinna linna, kahjuks Pärnusse ei saa rongiga, aga nagu lähed rongiga Narvasse on ju. Ma oleks võinud isegi nagu natuke varem minna, aga noh, meie jaoks on seal suur pointi, aga nagu lähed ala perega, tüdruksõbraga, sõbraga lähed lihtsalt veits Narva peal, noh, jalutad seal natuke, vaatad mingid kohtad, et mõned joogid enne mängu ja siis lähed, käid mängul ära ja siis noh, meil õnneks joppas, et täpselt rong tuli ka vaata mängu ära. Et see siuke mingi jalka armastaja kontseptsioon mulle isegi täitsa istub ja ma ei, nagu austades isegi nautisin seda, et noh, kui me näiteks Tartus käisime, siis me ju läksime mingi vara hommikul, et see on päris see vaata nädala sees, aga nädala vaatas, et täitsa okei. No jah, põhimõtteliselt sama, aga ma olen ise ka nagu selles mõttes olen nõus, et see õige mängupäeva kogemus, et me võiks ka minna autoga sinna ja lihtsalt seda mängu vaadata, et noh, see ei ole see, et kogu maailm nagu reisib mängudel ühistranspordiga ja
ja noh, selle kõrval siis teeb muid põnevaid tegevusi ka, et ma arvan, et seda me üritame ka jälendada natuke. No see on täpselt see, et, no, täpselt see, et me ei käi mängudel mängude käimise pärast või ma ise oled ka juba vastavas meeleolus, mitte et me kusjuures, ei, mitte et me kohe alguks rongis jooma hakkaks, mis ei oleks ka üldse halb, aga lihtsalt, et see, et sa lähed vabalt, oled rongis, istud maha, teed ajad juttu veids vaata, et see on siuke nagu teissugune meeleolu ikkagi, et vaatad, mis nagu noh, teised inimest ringi teevad. Et selles mõttes mul on, et see meeldib, Narva on üks sellistest võimalustest, Tartus saab nii käia teoreetiliselt on ja mis linnadega meil rohkem vist, nagu kui me räägime rongist, kui no, ka nagu, bussiga minna. Või jah, nagu üks hea kuulaja ütles, siis Kuressaarde lennukiga, et selle võibolla teeme ka millagi ära. Aga mis meil veel seal Eesti liigas toimub, on nii ammu tegelikult ju rääkinud, et Flora ka vormib neid võite ja liigub vaikselt tiitli suunas tundub. Jah, mitte kindlalt küll, aga jah, selle klassi pealt kuidagi võetakse ära. Üldse praegu tundub, et nii Leva kui Flora võtavad punkte räigelt klassi pealt praegu räigelt. Samal ajal kui Paide siin nokitseb need armeenlaste grusiinidega, siis aga see on vaata, see on hea, et mille pealt siis veel punkti jalgpallis võetakse kui mitte klassi pealt, et noh, lihtsalt, et mõned mängud jah, tuleb halva mänguga ka võtta ära, aga ja, seda, minu jaoks kõige põnevam mäng oli, mis võib-olla laiemalt avalikust väga juvita, oli laupäevane Kalju Kalevna. Et ma esimest korda vist see aasta siis panustasin ka mammonat selle vastu, et Kalju suurt võitu ei saa ja siis kohe karistati ära, et selline ma ei tea, sa nagu räägid, et sa vabal ajal tegeled ennustamisega, aga siis kui sa ennustad midagi, siis läheb ahti teist moodi, et ma ei tea. See on see, et enamus nagu suksed kasino mängurid vaata räägivad ainult oma võitudest, keegi kaotustest ei räägi, et kõik ainult võidavad, et juba lihtne on, siis ma olen vastupidi, et ma räägin ainult kaotustest, et ma võitudest ei räägi. Selge. Mis siis vahepeal veel juhtus kiirelt on ta peas üritan? Vahepeal tuli see uudis, et no, see oli tegelikult väga vana intervju, see tuli ilmus meie ajakirjas Jalka, ma ei tea, meil oli juunis või midagi, aga no Jalkat loetakse siis, kui artiklid ilmuvad hiljem, on ju, et Andrei Stepanov siis kuidagi, noh, ma ei tea, kas siis kritiseeris, aga tõi välja need kohad, mis talle tund, noh, tema, kuna ta käib neid noorte mänge vaatamas ka Euroopas, siis ta nagu tõi välja need kohad, mis võiksid, millest ta näeb, et on nagu meie noorte järgpallis nõrk ja no selles mõttes, kui see nii on, siis ma saan neid nõustada. Mina nagu kõiki noorte mänge ei käi vaatamas, ma ei oska nagu innata, aga nagu enda, isegi enda kogemuse baasil, mis oli küll ammu aega tagasi, mingi 15-20 aastat tagasi, võin ka sama öelda, aga meil on ka nagu hea, kui treener palli viskab ja ta annad söötu juba seda kiitust. No. Jaa, ei selles mõttes kindlasti aus kriitika ja ma arvan, nagu enamus osaga tuleb nõus olla. Noh, kindlasti mõned asjad oli võib-olla natuke üle pingutatud, aga selle baasil ma esmaspäeval vaatasin ka Flora U21 ja Paide U21 mängu. Mis oli esmaspäeval? Esmaspäeval, jah. Mm-hmm. Et seal noh, Stepanov tõi nagu ühe punktina välja, et Eestis on see, et kui mängija annab oma söödu juba kaasmängil ära, et siis on ikka hästi. Ja noh, ma vaatasin seal mõningate noor mängijate nagu söödu kvaliteeti, et noh, et noh, see, et see palju võib õigel jalal läheks ja liikumise suunale nagu õigelt ja vastasest kaugemale, noh, seda on nagu isegi palju nagu nõuda, enne. Aga see, et sööd lihtsalt juuaks. Aga see, et see palju nagu loperguselt kuskile sääre marja ei põrkaks, enne, et noh, isegi selliste asjadega on raskus, et jah. See on huvitav, jah. Vaata, kui me käisime Paide mängul, et Ott Järvele siin ühes podcastis soovitas, et vaadake nüansse, nii ma vaatan laati mingit nüanssi, et kõik kiidavad vaata Paide noored ja nii, aga tuli Kevar Palumets Anderlehti vastu väljakul. Noh, muidugi Anderleht ei ole vaprus ja nii, on ju. Aga esimesest viiest söödust mingi kolm läksid nagu selles mõttes, vaata üks asja on see, kus üritad läbi mingit söötu teha, see õnnestu, aga nagu 20 meetrit sööd vabale mehele, no ei läheb mööda, noh. Et okei, okay, ühes küljes ma saan aru, ilmselt oli närvis ja nii, aga tegelikult Seal 20 meetrit ongi raske element, olge mausad. Ei, see on kõige raskem element. Paneme selle latiga natuke madalamale, et meie vana hea 2 meetrit sööd, 3 meetrit mööda on see, et see tuleb ära unustada. Shout out Soccerneti foorumi kasutajatele. Nii. Et jah, siuke tore vaadus, päris rahulik nädal oli isegi, nii, et Eesti liigas kõik samad. No Kalju võits 6-0, olete üldse rahul või? Jah, ei, midagi võiduga alati rahul, et tuju hea, see natuke seal ei või peale vorst nüüd osmõtte jääb. Noh, aga kes see, ma ise mängu vaadanud, kas Kalev oli siis nii siit või teie ületasite ennast? No vaata, Eesti jalgpallis on ka see asi, et kuna need ilmastiku olud on sellised, et tuul väga tihti mänge mõjutab eriti Sportlandil, siis kui see nagu tugevam meeskond saab esimene pooleks, saab nagu soodsad ilmastiku olud ka taha veel ja seal tuleb kohe paar õnnestumist, et noh, Kalev seal ise kinkis need väravad ja siis see asi nagu lähebki minema, et ma ei tea, no Kalev, ma arvan, okay, nad oo algul kaosid ka seal paar mängu Floral vist suurelt, aga
aga kui nad viimased mängud olid nagu väga heas rütmis minu meelest ja täitsa nagu tabeli keskmiku vääriliselt mängisid, siis meil nagu tabeli täiesti viimased ka, ma arvan, nii halvasti mängi, kui see Kalev Toom mäng oli. See oli jah, see oli üllatav skoor lihtsalt minu jaoks, aga no jalgpallis ongi mõnikord neli momenti tekitad, pool momenti kõik laevad sisse, ongi tundubki, et ülekäik on ju, et jah, nii oli, aga muidu Kalevist ja Kaljust rääkides, siis no, mäletan kuskil juuni keskel oli see või? Või juuni lõpus tähendab, oli nädala sisene mäng Kalev Kalju ja siis ka kuidagi Kalju jälle kõik õnnestus, minu arust esimesel minutil läksid vist juhtima ka, et kuidagi kuigi esimeses ringis minu mõelest oli Kaljul natuke probleeme isegi Kaleviga, siis teine ja kolmas mäng läksid ikka ühte auku. Jaa, täpselt, sul on nüüd täitsa õige info. Kuule, aga tavai, lähme põhiteema juurde, mis me sinuga kokku leppisime. Muide, meil pidi, seda võib välja öelda, et pidi külaline olema Tarmo Kink. Ei ole õnnestunud saada, Tarmol on graafik väga tihe. Tarmol, nii nagu mulle ütles, et 3 kuuga pole ühtegi vaba päeva, et anname inimesele puhata. Las peab perega ka olema. Ja loomulikult aru saada teist on. Ja, et tegelikult me natuke, tahtsime küll üleminekust rääkida, natuke teises võtmes, aga pole hullu, et küll Tarmo veel... Kui podcast 4-2 veel välja käib, siis või noh, ilmub, siis Tarmo ka tuleb, aga... Ja kui Tarmo veel ametisse selles rollis on. No siis ta saab teises ametis tulla, ikka saame rääkida. Kuule, aga räägime üleminekutest, vaata, mis juhtus, oli natuke rahulikum suvi, aga ja ma tahakski sinu lemmikust Nõmme Kaljust alustada üldse seda kogu teemat ja et võib-olla natuke inimestel selgitada, noh, ma usun, et meie kuulajad enam-vähem saavad aru, miks see sai juhtuda, on ju, aga võib-olla mitte kõik, et siin paar päeva tagasi tuli uudis, et Nõmme Kaljuga liitus vaata mingi mängi, on ju, kuigi ülemineku aken sulgus juuli lõpus. Daniel Sudar, ma ei tea mitte midagi sellest Austria mängist, on üldse siiamaani Kalju ainus üleminek nagu nende juurde, on ju, et kuidas see asi saab juhtuda, oskad sa nagu seletada, miks? Jah, no kuna enne nii-öelda akna sulgumist või see akna jah, sulgumist oli tegemist juba vaba agendiga, siis Eesti jalgpalliliidu reeglite järgi ja võimalik, et ka muude maailma jalgpalliliidu reeglite järgi, seda me ei oska öelda, on ühe mängija registreerimine pärast akna lõppu, kes oli varasemalt vaba agent, on lubatud. Aga kas, siis... see on, kas see ongi, tähendab, et Nõmme Kaljul see Sudar ongi viimane, rohkem ei saa keda keegi tulla? No minule teadaolevalt on mingi mängija veel tulemas, aga lihtsalt tema puhul oli see, et anti registreerimine, anti enne ülemineku akna sulgumist, anti sisse lihtsalt dokumentide viibimine on... Sa mõtled nagu mingit elamist luba? Jah, no selles mõttes, et kui mängija tuleb näiteks Euroopa Liidu väliselt, siis meil on viisad, tööload, kõik asjad, et nende põhjal on... Okei, okay. No sina tead muidugi Nõmmega lõssu rohkem, et keegi mängija tuleb, seda ma oska tead ka kust või? Või sa rohkem ei tea või sa rohkem ei taha öelda? Ei, mida ausalt, ma päris täpselt ei tea. Ma tean, nii palju kui ma kuulnud olen, et tegemist on ründava suunitusega mängiga ja ta tuleb Euroopa Liidu välisest riigist. Näiteks Albaania. Võib-olla näiteks, meil siin Eestis on näid näited, et... Kambia on ka üks võib-olla, ja... Võib-olla Afrikas näiteks. Jah, ei tea. Võib Afrikast võib ka mitte. Aga see on tegelikult selles mõttes huvitav teema, et üldse see, et selline... Luba on vaata, ma sain ise ka alles iljuti teada, sa ütlesid õigesti, et teistes liigades on ka siuke, et ühe mängija saab niimoodi tuua. Ja minu mõelest, seda ma ei oska öelda, kas Eestis on, aga minu mõelest, vaata, üks aasta Barcelona tõi kellegi, nagu kui keegi saab vigastada, siis kuidagi mingi eri... Breitvait oli äkki. Ja Breitvait on see, kes toodi, aga ma ei mäleta, kes see vigastada sai või kuidas see nagu juhtus seal. Et ühesõnaga, need on huvitavad siuksed, kuidas nüüd erandid. Mis on minu arust nagu selles mõttes naljakas, et sul on nagu terve aken täiendud, tugevdad ennast, pane siis nagu või kasutama, ma ei tea, noori või siganes. Vaat, see on, ma arvan, selles mõttes, mis selle idee on, see on see, et kui erandlikud olukorrad tekivad, et sul näiteks, ma ei tea, mingi positsiooni saab mitu mängijat vigastada, siis oleks võimalik reageerida. Et ma arvan, selle nagu loogika on seal taga, et noh, jalgpallis on jah, tõesti, meil on ju nii-öelda siis hooaja keskel on nagu kuuajaline ülemineku aken ja see enne hooaega on ka seal, ma ei tea, 3 kuud või palju see aken lahti on. Et jalgpallis on see nagu väga hästi fikseeritud. Aga kui me vaatame nagu muid pallimänguala, siis sa võid terve hooaja lõikes. Ja see on ka lamp, et sul on mingi 3 mängu lõpuni jäänud hooaja, sa tood mingi venna veel, siis teoreetselt võid tuua. Päris nii hull ei ole, aga näiteks kossus vist on jah niimoodi. Enne playoff ikka tuuaks. Jah, et ma ei tea, mingi 2 nädalat enne põhjooaja lõppu enam vähem. Mäletan, kuna Kokis oli, meil oli selline hookiklubi nagu Stars, kes oli enam vähem mingi põhiturniiri üks viimaseid.
ja siis enne play-off'e tõid Venemaalt, tõid komanda kokku ja tulid Eesti meistriks. Et... Aga no Eestis on hea ka, et iga viskond saab play-off'i selles mõttes, et sa võid no, sellistel, nagu, sellistel säästurežiimil olla põhjooajal. No absoluutselt, absoluutselt. No see on hea, tegelikult mulle üldse meeldib, et kuidas vaata, jalgpallis on mingid asjad üli nagu, ma ei taha öelda rangelt, aga hästi nagu struktureeritud. Noh, üks asi on üleminekute akend, minu arvast isegi suht hästi nagu noh, paigas kõik asjad ei ole sellist fluktuatsiooni. On, teine asi on see kalender, okei, okay, selle aasta FIFA kuradi, okei, okay, see üks asi on FIFA Katari MM ja teine asi on muidugi COVID on ja need lõid veits sassi, aga üldiselt oli ju no nii paigas asi, nii rangelt paigas lihtsalt, et sul see teadmata seda kalendrit, sa teadsid, mis ajal umbes on koondise mängud vaata, mis ajal on mingid UEFA need meistrite liiga mängud ja nii edasi. See mulle väga meeldib ostades, ma ei tea. Aga okei, okay, see selleks. Oled siis rahul oma lemmiklubi tegevustega, et... No, niimoodi, et hetkel on nagu selles mõttes, kui see kõik mängijad või siis üks mängija pole jõudnud veel. Äkki tuleb isegi rohkem, ma ei tea veel selles mõttes täpselt. No, et selles mõttes pole nagu lõppenud. Palju sul konteineris ikka välja tuleb. Et pole lõppenud, see on nagu raske hinnata, aga noh, Nõmme Kalju spordirektor Argo Arbeiter nagu klubile ka ütles kommentaaris, et päris need eesmärgid, mis nagu ülemineku akna alguses olid, et need ei täitunud, et noh, nüüd on nende pole teel, siis mis oli minu jaoks oli nagu märgiline, et selle sama Austria Horvaatia poolkaitsja Daniel Sudorriga tehti kõigest poolaastane leping, et varasem Kalju loogika on see, et välismängijatega noh, minimaalselt 2 aastat, pigem isegi 3 aastat on lepingud, et tundub, et see on pigem nagu hädavariant, et kes viimase hetkel lihtsalt leiti ja vaatakse, et kas nagu mängib välja, et noh, siis juba jätkab ja kui ei mängi, siis... Mulle meenub, kuidas ma olen football manager mängit, et ürita tullu venda mängida, lõpus lähed ikka vaatad oma shortlistis, kes üle puud või noh, kes puud on. Aga Kalju puhul saab vist rääkida pigem sellest, kes on lahkunud. Ma arvan, et Velves on suht suur kaotus teile. On ja noh, Markovitsiga oli ilmselt, noh, tegelikult oli teada, et ega ta siia kauemaks ei jää. Et see oli pigem selline, et ta hoiaks lihtsalt vormi ennast vormi. Jah, et enne oli nagu äärekaitsetega oli ka nagu rohkem valikud, siis hetkel tänu sellele on noh, 2006 poiss saanud ka võimaluse, mis on nagu positiivne, et kui Kaljus ei anta nagu noort mängijate no, võimalust. Daniil Tševjakov oli, et kuidas sellist talenti ei kasutad, ma ei saa aru. No see selleks. Oota, ei ole midagi, mis see selleks. No. Ma mäletan, me mingi tegime, vaata mingi seal veebruaris või mingis ükses kohas tegime selle lepingu, et ma võtsin, et Tševjakov saab lepingu ja siis on midagi täitsa sassid. Et... siis ma lõpetan Kalju fandom, seal õnneks sellist asja sõjunud. Päris seda ei öelnud, jah, aga selle veeblase koha pealt, nah, siis see oli nagu selles mõttes, sai väga hea lepingu jälle kuskile Portugali esiliigasse, mis on nagu Eesti liigas. Aga teda vist ei müüdud on ju? Ta oli lainu sealt kuskilt Ukraina tiimist, Liivi Karpöötest või kus iganes ta oli. Et see oli selline jälle huvitav mängija, et no üli osav, et ma arvan, et see tehniline pagas, mis tal oli, noh, kindlasti mingi Eesti top 5. Et siin neid tagumused satsa, ma ei tea, mingid Leeguni ja Kalevi mängijad, ta võis siin 5 tükki järjest ette võtta ja ringi veel peale teha. Aga selline ehtne mingi Lõuna-Ameerika mängija. Et sa oled nii osav, aga mitte mingit tolku pole. Et enne Kaljusse jõudmise ma vaatasin, ta polnud profikarjääris mitte ühtegi väravat löönud ja mitte ühtegi söötu annud. Aga Kaljus, minu mõelest midagi ta sai, jah? Ma ei ole kindel, selles mõttes, minu mõelest ta ei saanud ka Kaljus. Okei, okay. No me ei hakka praegu vaatama. Vahepeal oligi, et sa lihtsalt vaatad mänge, et ahetad ja ohetad, et no, kuidas see mees teeb. Et, aga jah, tulemuslikus selle taga ei olnud. Mis indeks paned siis Kaljule? Selles ülemiku aknes on. No ma räägin, selles mõttes on see on nagu see, et sul on pool eksamit tegemata, siis on veel raske nagu hinnata, aga... Nimi on ainult kirjas aga, praegu paperil. No ilmselgelt pettund hetkel selles ülemine on kaknas, aga noh... Okay. Ma arvan, et need finantsid võimalused on ka hetkel pärast Euroopasse mitte saamist ja asju, et ega sa mingid väga häid mängid hetkel ei toogi. Kuule, aga kuidas sa ise praegu vaad... Noh, tegelikult sul on vist isegi raskem seda objektiivi saanud vaadata, aga nagu... Okei, okay, sina kui Nõmme Kalju fänn ikkagi ma küsin see käest. Kas sa arvad, et pigem hoitakse ära see kolmas koht või Paide tuleb järgi? No ütleme niimoodi, et medali kohal lõpetamine, ma arvan, vajab ikka väiksemat sorti imet hetkel Kalju poolt. No kuule, ime on ikka midagi muud. Ime oleks Kuressaare medali koht, aga teil selles mõttes te peate ikkagi ennast ületama, aga see ei ole ju ime, et sa... No okei, okay, võib-olla jah, ime on natuke liialdus. Enamik liiga viskond on ikkagi teist klassis, nagu teist madalama klassiga, et... No selles mõttes on tõsi jah, et ka meil 4 võistkonda mängibki selle 3 koha peale, et selles mõttes, et jah, selles mõttes ma olen nõus suga. Aga ikkagi, et 4 punkti on praegu teoreetselt on Paide maas ja vaadates ikkagi mitte isegi seda nagu alg 11, aga ühel meeskonnal on seal 20 pluss mäng, keda väljakule panna ja teisel on seal 14-15 hetkel, no, siis selle poole hooaja peale selliselt hakkab mängima rolli. Kuule, aga liigume teab, mis Paide juurde, sest minu mõelest Paide on see, kelle
see ülemineku taken ei ole sugugi lõppenud sellepärast, et... Nagu ka Kaljul. ei, no, nagu Kaljul tulevad konteineriga mängijad, aga Biden seks hakkab müüma ilmselt. Ja siin võib Kalju šants olla, et nad äkki müüvad kedagi. Jaa, ei, ma saan olen nalja tegin juba selles mõttes, et omavahelise vestlus, et kui sa küsisid, et kas Kalju lõpetab medali kohal, siis ma arvan, et kui Paide valdab osa oma legionäridest maha parseldaks selles aknas, siis oleks päris hea võimalus, aga... No siuke uudis oli juba, et Debis läheb ära, nii, kuigi me nägime teda pärast mängu, minu arust ta veits nagu lonkas ja ütles, ma ei tea, ta võis muidugi valetada, aga ma ei tea, miks ta peaks valetama, ütles, et, on, et ei mänginud sellepärast, et oli vigane. Et... No laupäeval oli veel Tallinnas, et kuskile nädalavahest seisuga ta veel läinud ei olnud, et aga ma arvan... Samas on naljakas, ta ei ole see aeg nagu üldse nagu nii palju kannud. No, ma ei, talle anti see roll, aga minu arust ta ei ole nagu eriti liigas väga, väga midagi... Jaa, no ta tegi üli hea pre-seasoni, ma oletan, siis ma soovitsin kõikidel fantasis ka sisse võtta ja... Aga jah, selles mõttes, et pigem nagu seda edasi... Jälle sa ennustasid midagi. Et selles mõttes see aasta pigem seda edasiminekut tema puhul, ma arvan, ei ole olnud ikkagi. Aga võibolla siis ongi hea maha müüa. Vaata, seal võib ju erinevad põhjusi olla, võibolla ta ongi jõudnud nii sinna lakke oma Eesti liigas, et ta ei arenegi, et noh, emotsionaalselt ongi vaja edasi liikuda. No pluss tal on ju pool aastat lepingut alles veel, et mitte vaba agendina ära anda, siis noh, ongi viimane võimalus. No siis ongi 20-30 tuhat, maks saab selle eest. Jah, aga noh, see ei olegi oluline see, et palju selles esimeses aknas saad. Oluline on see, et sul läks mingi protsent edasi ja, sellest no, üleminekust. See on ka oluline, aga seda ei pruugi ka keegi panna, sest et kuule, ta pool aasta pärast on nii meil. Sa saad. Ta on juba see, et ta seal, okei, isegi võib-olla järgmise klubiga sa seda punkti ei saa, aga sul on see, et ta on need mingid olulised vanused, mis need UEFA reeglid on, pärast mm-hmm. on vahele mingi alla 23 on mängid Paides, sa saad juba mingit raha. On küll, jah, selline, midagi sellist on olemas, täpselt numbrit ma ka ei tea. Aga noh, kelle Paide tõi viidase, tõi Portugalist tagasi. Ma arvan, et see on vaadates, kuidas see, mis ta on, Robi Saarma, mis on kogu aeg on segema, ma ei tea miks, et umbes midagi sinna kanti on see üleminek minu arust, kuigi ta ei tundu otsa Eesti võistkonnast, aga noh, viibis seal välismaal. Väga hea, ma arvan, et see on okei. Okay. Kodanik nimega Fodei Darbu või Tarboja, ma ei tea, kuidas, kindlasti mitte Tarboja, ma arvan. et keegi Kambia poolkaitse, et tema kohta ma ei oska midagi öelda, aga noh, Paider on siuke, et 50-50 panevad mängijatega täppi. Ja ma korra täitsa lähen täitsa teemasse, aga kunagi vaatsin, kui Viimsi Jotkas mängis üks keskkaitse, kes hetkel mängib Laasios, siis seal räägiti, et Robin Kane on. see Tarbo meenutas Robin mulle Kane. Sama lugu. Aga jah, ma seda natuke vaatsin, jah, seda sama Flora U21 ja Paide U21 mängu, et tegutses esimese poole, tegutses keskkaitse, teise poole tegutses alumise poolikus, et sõuduoskused asjad on paigas, et ma arvan, et selle mehe... 20 meetrit söötis ära ühesõnaga. No jah, eks seal ei loomulikult selles mõttes, et ega seal oli ka ikkagi mingi otse, noh, ilmselgelt kui ta oleks suurepärane mängija, siis ta Paides seda vahe peatust ei teeks, et ma vaatasin, ta vist isegi enne oligi, et mul tundub, et on tekinud nagu mingi klubide kolmnurk ka, et kui seal Real de Banjulist, Kambiast tulevad nagu mängijad Paidesse, siis vahepeal lähevad sinna Viborgi ka edasi, et ta käis ka seal Viborgi tuublis, ma vaatasin, et, et oli seal olnud vahepeal. Huvitavad kolmurgad on tekkimas. Ja... Ei, ma arvan, et Paidel tegelikult ju sügavast on. Minu arust on Paidel üldse kõige sügavam võistkond ja neil on selles mõttes peab nagu, noh, kas kiitma või, et Karel Voole on sügavast ka kasutanud, et seal ei ole nagu mingi 7 inimest on pingi peal mängupraktikat, et kõiki nagu roteeritakse suht hästi ja noh, selle võrra nad jõudsid eurokarikates ka kaugele. Tahaks seda öelda, et ma ei saa aru, miks nagu see kahe Anderlehti mängu vahel oleks raudset pidanud see mäng toimuma liigamäng. Ma arvan küll, nagu miks nad võiks leegioniga ära mängida selle, noh. Jaa, eriti arvastas nendest võiskule sügavust. No. No nüüd see, et Charter Race vaata on veel siis ja nagu me nägime esaspäeval, et päris paljud nagu tuubli mängijad mängis, või seda tähendab esinduse mängijad, varu mängijad mängis seda tuubli mängu, et tegelikult taheti mängupraktikat veel mängijatel anda ka, et sellest lähtuvalt oleks võinud kindlasti mängida. Ma üldse, okei, see Ararat lõpp, ma olin siis ka veits närvis, kui see Ararat ära, et aga no tagantjärgi muidugi aru saadav, et seal see reis oli, noh, praegune lennundus olukord, noh, aga no Tallinn-Brüssel, ma arvan, et see ei ole nüüd küll nii traumeeriv kogemus, et seda ei saaks, või tea, paari tunniga ära lennata ja ei saaks pühapäeval leegioniga ära mängida ja mõndadele võib-olla puhkust anda ja roteerida, eriti kui okei, noh, see on nagu loll selles mõttes öelda, et kõik peavadki ühe reegli järgi olema, aga eriti Paide, kes nagu nii roteerib
ma ei näe nagu pointi. Ja see on täpselt, vaata, need on need täpselt asjad, miks pärast meie mängijad liiguvad kuhugi Pooladesse ja niimoodi ei saa hakkama, sest et mis asja, kas peab tõesti mitu mängu nädalas olema nagu sellisel tasemel. Just on hea ju, just saategi harjutada ennast veits ümber lülituda erinevatele tasemetele. Noh, ma ei tea, minu arust loll otsus. Noh, jah, nii on. Aga Paidel ei olegi väga kedagi vaja tuua, ma arvan. See... Ei, aga no, selles mõttes tegelikult ongi vaata. Minu mõelest selles ülemiku aknas nagu näemegi, et tegelikult need on otsed asendused pigem. Et kui Teibisele on, noh, Teibisele minekut, ma arvan, eeldatakse, siis viidas on otsen asendus. Ja Jusif ilmselt tahetakse ka selles aknas võimalusel maha müüa. Siis see uus kambemees võiks nagu tema asendus olla. Et... No ilmselt midagi sellist ja suuke loogika on. Ma arvan, et suuke tugev neli Paidele väike saab natuke raha teenida saab, ja asendus on ka olemas. Ma arvan, see on normaalne. Flora oli üldse väga mitteaktiivne sellel turul pigem seal. Toimetati Kuressaare Legionitega oma juba teadatuntud farmiklubidega. mis oli Legionist toodi keegi... Noh, põhimõtteliselt enam-vähem nagu Legionist toodi noor pois, vaadati, et Kuressaares on üks tugevam väravaht, kes praegu Floral on, tehti väike vangerdus ja välja läks Koskor, kes ma ei saanudki aru, miks ta Florasse läks, see oli suht loogiline. No muidugi selles mõttes Joonas Tamme lahkumine ka, aga see, ma arvan, et seda oli ka teada või ma ei saa, et Floor arvestas, et Joonas Tamme nüüd karjääri lõpuni selle mängib. Jah, see oli teada. No võtame neid Kuressaares lahti ka. No see Kristjan Lapa Paplavski see vahetus, noh, see paljude sirvamastest tekita selle määru. No Kuressaare Flora teema, jah. No selles mõttes see tegelikult näitab ikkagi, kui noh, selles mõttes ei ole midagi jälpis nagu erakordselt. Saadad mänge laenule ja kui sa tunned, et sul on vaja seda mänge tagasi kutsuda, sa kutsud tagasi. Täiesti tavaline protseduur jalgpallis. Aga noh, selles mõttes, et see Flora Kuressaarele need väravahtide vahed, noh, tegelikult see nagu mingi nuppud ümber mängimine, et lükata tõmmata need mängid, et tegelikult nagu väga huvitav oleks teada, et mida, ma ei tea, kas see Lapa, kes nüüd mängib, noh, Flora varu väravaht ilmselgelt, et mängib seal tuubis, et noh, mida tema sellest olukorrast arv ja et noh, ega ta midagi arvata ei olegi, kui sa tahad seal süsteemis olla, siis nii asi käib, aga noh, ega see head muljet nagu ei jäta mulle, noh. No, mulle ka noh, ja see tõugias ka nüüd, noh, tõugias on hea, et saab võibolla vähe suuremal koormusega mängida keskkaitses, on ju. No, tal on vaja mängida, jah, selles mõttes, et väga andekas keskkaitse, kes pole nagu üldse oma võimalust kõrgel tasemel saanud. No nüüd saabki, nüüd selles mõttes saabki Legioni juures mängida. Ja noh, see koht siis ainult, või see Poorasse tuli siis Mihail Kolobov. Ma arvan, minu hinnangul Eesti hetke kõige lootust andam keskkaitse, kes on alajaline, et ma arvan, selles mõttes väga võimas tõmme. See on sulle hea, kuidas sa jälgid, kes on alajaline, kes ei ole seal nagu huvitavad piirid. Ma räägin selles, ei, no kuule, selles mõttes, et üleminekud ikkagi, kui sa saad juba 3 aasta lepingu teha või mis sa saad stipendiaadi lepingu teha, et situsid ära. Aga see on jälle selline väga ammune arutelu, et kumb on nagu mängile kasulikum. Et ilmselgelt see Kolobov hetkel Flora esinduses mängime hakkam, aga Legionis ta oli nagu juba selline suht põhimängija. Enamus mängud mängis, saad kõrliiga taset nuusutada. Ja nüüd on see, et sul on parem treeningi kvaliteet, aga mängid esiliigas. Et noh, kumb see siis tegelikult mängijale kasulikum on? Et noh, minu hinnangul on ikkagi see, et võiks nagu mängida kõrgel tasemel. No nii nad otsustasid. Nii otsustas Kolobov, nii otsustas Legion, nii otsustas Flora. Ma arvan, et vaata, teine kord on jälle ei oskagi arvata. Pärast vaata nagu see Paskotši läks Floras, see oli mingi poole aastaga juba Tottenhami akadeemia sõna päeva. No lihtsalt, mis mulle oleks endale nagu jalgpalli fännina? Ilmselgelt Legionis sa kuhugi Euroopasse liigu, sa liigud ju ainult Florast kuhugi välja. Selles mõttes on ju õige kõik. Aga muidugi, kui sa samas ainult esiliigas mängid, siis sa ka ei liigu. Tõsi, aga selles mõttes, et mis on nagu välismaa praktika sellises olukordades, et sa ostad selle mängi ära, aga annad ta kohe laenul tagasi samasse kohta. Minu mõelest oleks ta võinud tänavuse hooaja lõpetada Legionis ja siis lihtsalt võib-olla uuel aastal Floraga liituda näiteks. No. Mida mina olen nagu jalgpalli fännina võib-olla rohkem tahtnud, aga noh, see ei ole minu otsustada kahjuks. Jah, minu arust Flora võiks lähtuda meie soovidest siin podcastis. No minu soovidest eriti. Ma eriti sinu soovidest ja ma, siis ma oleks ikka tõeliselt niidi tõmbajad vaatama. Et Norbert Hurt kuulab meie podcast ära, aha, okei, selge, teeme siis nii. Ja, või no, veel parem helistab. No selles mõttes nagu nii nad helistavad sulle. Arvestades kui... seda, et Reinkord Koskor vahest ei toimunud, siis ega me väga suured niidumbad ikkagi ei ole. Ei ole, jah. Vaatame, mis Levadia tegi. Levadial ikka juhtus asju. Pole ime, et Tarmo Kingil oli nii palju koosolekud, et siin kõigepealt tead, mis ma tahaks välja tuua. Ma tahaks välja tuua, et
noh , kaotati Liivak on ju , kaotati Vašjuk , selles mõttes , et noh , Ainsalu ei olnud nii suures rollis . no rotatsioonimängija ikkagi . ja ikkagi , et just nagu kuidas nüüd öelda , Eesti mängijad , Eesti passiga mängijad kaotati ja nad ju no võime nalja teha või mitte , aga Eesti liigas on suht noh , selles mõttes täidavad päris tähtsat rolli ja võivad päris head , päris hästi vedada , vaata . väga-väga õige . see on väga nagu sihuke , kuidas nüüd öelda , ma arvan , et Levadia jaoks suht tähtis , et see juba nõuab mingit ettemõtlemist edaspidi või mingit nagu arendamist , sest kui me nüüd vaatame , et keda nad asemele tõid , ega nad kedagi Eesti passiga asemele ei toonud . täpselt , jõudsid nagu väga õigesse kohta , et ma vaatasin ka mingi aeg , et tegelikult Levadial on nagu Eesti mängijaid , kes nagu kõrgliiga tasemel mängivad välja , on jäänud umbes mingi 15 kanti , et kui sa sealt kolm tükki ära , aga noh , seda me teame nagunii , et Vašjuk on selle meeskonna A ja O oli ja teda nagu asendada ei suudetudki , on ju , mida me euromängudes ka ikka tegelikult väga selgelt nägime , et kui oluline ta selles satsis oli , et noh , okei , Liivak ja Ainsalu see aasta nagu põhimängijad polnud , aga ikkagi sul see list jääb nii lühikeseks , et noh , sul võib olla see 8 legionäri , aga kuna meil legionäride piirangud ütles kasutada ainult 5 mängijat tol sellel mängupäeval , noh , siis pink on õhuke hetkel . no kes meil on siis , Lepistu , Roosnup , Peetson jäävad , noh , Valner on väravas , on ju , noh , Robert Kirss hakkab ilmselt nüüd rohkem . Kirss , Õigus , Velijev . Õigus , Velijev , aga Õigus , Velijev on siuksed vennad , et ei ole enam nagu noh , isegi Roosnup , ma arvan , ta ei ole nagu sihuke eriti suurtes mäng nagu suurte vastaste vastu Eestis , nad ei ole sellised , kes ilmselt otsustavad neid mänge , noh . ja ei tõsi ja pluss noh , selle viides sekka ma hindasin , arvestasin veel siuksed mehed nagu Jürgenson ja Podoljužin , keda noh , parema tahtmise juures ka tegelikult väljakul ei ole . Antonov on ka veel . jah , Antonov , kes on nüüd tegelikult Artur Pikk on ka , jah . lõpuks hakanud mängima ja hakanud korralikult mängima , et see on nagu positiivne , aga jah , Levadiale selles plaanis ma arvan raske ülemineku hakkama , et mängijad ei ole hetkel . tead , mis Levadial , see ei ole nagu otseselt teema sellele ülemineku aknale , aga Artur Pikk kuidagi minu jaoks on nagu pettumus , et ma ise arvasin , et ta on noh , kannab suuremat rolli selles võistkonnas ja tegelikult Levadia mängiski , alustas hooaega , praegu ta vist on isegi 4 kaitsega rohkem mänginud Stojkovitši juures . aga ma mõtlesin , et ta tuleb selle , vaata , ääremängijal on see nii suur roll oli Savitsi ja selle nagu kontseptsioonis on ja kuidagi nagu justkui nagu tegi kõik õigesti , oli õigetes kohtades , lõi nagu justkui momente , aga ei läinud ja ma ei tea , minu arust mida lähemale suvele , seda halvemini Artur mängis . ja seda küll , no kuni mingi aprillini , ma arvan , ta oli väga hea , ta oli , ma arvan , selle meeskonna üks kandvaid mängijaid . kuidagi nüüd on nagu täitsa hämmastav , minu arust isegi ta praegu ei ole põhimees ka Levadias . no selles mõttes on ikka lihtsalt ta nüüd oli noh , okei , ta oli . no teda päästab see , et on pass ka , see . aga põhimees ta on ikkagi pigem , aga ma arvan , et miks sul see arvamus on tekkinud , on selle viimase fooni pealt euromängud , noh , seal tal ka ei sujunud asjad seal , usu mind , seal ei suunud üldse kellelegi asjad . no hea , aga vaata , sa ikkagi noh , ta on ikkagi ka Eesti koondise mängija on ju , et no temalt on... ootaks rohkem . jah , täpselt , et see ongi see , et sul õiguselt ja Velijevilt ootad sa võib-olla ühte panust , aga mingit pikalt ja asjad , et ootad sa nagu natuke suuremat panust . aga vaata , need vennad , kes toodi , okei , noh , see , ma ei hakka seda Nõmme Unitedi väravahti väga nagu selles mõttes tõsiselt võtma , see ei muuda suurt mängu praegu , aga Mavretič Slovenia poolt , et see kusjuures tundus päris asjalik isegi , vähemalt Narvas . ja see eelmine mäng ka Legioniga , see on selles mõttes , see on hea täiendus tundub olevat , et ehtne box to box , väga hea töövõimega , see on jätnud hea mulje hetkel . ja see on päris isegi huvitav üleminek , aga Fomba kohta ma veel ei oska öelda , sest ma ei ole no, kaitsemängijatelt on jah raske näha seda selles mõttes . ja Soirov pole see Tadžikistani ründaja , kes on see noor noh , väidetavalt ka suht andekas , ei oska ka hinnata , eks näis . Eks näis , kuidas sellest saab . no selle Soirovi tulekuga , kui ta noh , oma dokumendid korda saab , et noh , siis me saame nagu mingi hinnangu selle pealt anda , aga mulle tundub , et vaikselt on olukord sinna suunas minemas , et võib-olla üritatakse varasema esiründaja Liliuga ikkagi osapoolte kokkuleppele kuidagi seda lepingut lõpetada , et noh . Liliu on flop , kes et, seda küll ennustas . selles mõttes need Levadia isikud , kes on nagu kommentaare andnud , on noh , üritanud igal võimalusel kaitsta ja ega seal midagi muud öelda ei saagi , et on öeldud , et on hea üleminek olnud , aga noh , tegelikult olgem ausad , et kõik , kes jalgpalli vaatavad , saavad aru , et tegelikult ikka ei ole olnud . arvestades seda , et noh , mis tema nagu potentsiaalne palk ja panus on mängu tulemustesse , et noh , siis hooaja kõige õnnetum mängija kindlasti . aga ma mõtlen , et nagu potentsiaalne on ka ilmselt samal põhjusel , et ta noh , ei ole nii Eesti liigas enam-vähem odavama mängiga ka kuradi tulemust ja aga mõtle nagu Mitrovičist võiks ka lahti saada , et mis ta nagu noh . no
suuremas plaanis ega Uche ja nendega ka siin. No Uche aga... Selles mõttes mulle meeldibki see, et vaata kui kõik need kuradiima Liljud, Putinžanid, Uche, Mitrovicid on 30 pluss mängijad juba enne. See hetkel on ikkagi vaadatud nagu noorema põlvkonna poole ja pikad lepingud ja selles mõttes on nagu hakatud õigis suunas liikuma, mulle tundub. Nojah, ongi Roosnup pikendas lepingud ja selles mõttes on ka hea lükka ilmselt Beglarishviliga ka lepingud pikendada, sest et see mees lihtsalt toob sulle punktid koestiga. Ma arvan, ta ongi veel paar aastat raudselt suudab välja mängida oma positsiooni. Noh, eurorahad sa saad juba puhtaks selle pealt kaetud, jah, et Euroopas siin ma selle mehed, ütleme, Euroopas ta mängima ei peaks võib-olla isegi, aga Euroopas sa seda tänu temale saadnud. Jah, Levadiale, ma ei tea, neil on suured muutused, aga see võib-olla ei olegi nii hea, et see, mulle tundub, et see Levadia kuidagi, virvar on võib-olla liiga suur, mulle tundub, et ühe stabiilse klubi jaoks ei tohiks nii suur. Aga suures huvitav on see tegelikult üks asja, et noh, me ei tea, mis midagi nendest liiliudest ja potentsiaalidest saab, aga hetkel on seal lepinguga minu mõelest on 10 legionäri, kes on küll see Timofejev laenati ka välja enne, ja see Austraalia Eritrea poolkaid saab ta lasse, mis on igastatud, aga noh, sul on 8 koha peale, sa saad niigi viite kasutada, aga sul on kogu satsis 10 legionäri, et... No ma ei tea, kui ma oleks mingi välismängija, keegi ütleks mulle, kui seal liigas on siuke reegle, et tegelikult ainult 5 legionäri saab väljakul olla ja seal on juba 7, siis ma vist ei läheks tegelikult, ma ei tea. Noh, jah, aga... Samas raha teeb imesed mõnikord. Vaatame üle, et võiskond ka üle, et legion. No legionist me tegelikult... Rääkides Florast, me katsime Leegioni põhimõtteliselt ära, et Tõugias ja Kolobovi lükke ongi 66% Leegioni tegevust. See on üks ühele ja selles mõttes, et kõigi Leegion lubas ka mingid minekuid või üleminekuid nagu võibolla isegi välisturult, aga võibolla nad ei saanud ikkagi neid oma raha asju. Ja vaata, praegu on transiidi äri on kehvas seisus, pole kuigi nende see konteinere kuigi kinni. Aga tegelikult Leegioni puhul saab sa välja tuua Daniil Tarasenkovi tagasi tulekut, et sina oskad temast nagu rohkem rääkida, sa hoidsid silma peal tal. Eelmise mõttes Hispaanias olles ma tal silma peal hoida ei saanud vaata, aga ei, see on hea tõme, see on midagi selles mõttes, et see on ikkagi mängija, kes võib nagu järgmistel aastatel ikkagi, ma arvan, nagu topklubides mängida, et head eeldustega poiss ja Toorik küll veel, aga väga kiire, et... Peasalt mitte Torbik. No neid torbikud meil siin on ka Eesti liigas palju, et aga ei saa... Meil on isegi tribüüni kasutajate seas üks torbik. See on hea poiss, et sellel ma soovitan ove teises pooles silmu peale ütlema. Jah, see on kindlasti hea täiendus ka Leigen. Leigen nagu, ma arvan, et ta mängib lõpuks ennast kuigi 8. Kohal isegi väga võimalik. Kuigi ei, ilmselt ta jääb ikkagi 9. No 9. Ilmselt. Need 4 punkti lõpuks määravadki ilmselt, mis neil puudu ei. Nii, Narva Trans, see on nagu... põnevam tegelikult. Esiteks, noh, Ryan Lindsay lahkus. See on ilmselt aru saadav, miks ta laht. Ma ei tea, kas ta üldse karjääri jätkab, et tal on juba 2 kokkukukkumist. Mulle teada olevalt, jah, temal on nüüd profialpeliga on kõik ja ega kui sul sellised tervise probleemid on, siis ei ole mõistlik mängida ka. Aga need mennad, kes tulid, esiteks Kulinic on tagasi Eesti liigas, et kuidas seda näed, vaatad, et Nõmme Kalju legend ikkagi on vastasleeri viskad videomis? No legend on ikka väga ülepakutud. No kuule, ta on ikka tulemus teinud ja mängid mitu aega, ta mängis mingi 5 aega Kaljus ju. Ei, ma ei usud nii palju, 3 võibolla. Kuule, ära, aga... seda ma küll googeldama, kui sa nii kova räägid, kuidas selles mõttes, et Kulinic kindlasti ei ole mul see üks lemmikmängijate hulk ei ole kuulnud, et... Mis tal siis nii väga valesti on? Täitsa tore poiss ju. Ei, no ta on suuke hea töömees vaata, aga mulle meeldib natuke suurema kvaliteedi kelppallurid. Aga ei, Transile selles mõttes on ju väärt täiendus, et tegelikult on nagu tore, et minnaks ega nagu sinna tabeli teise poole meeskondades nii-öelda mängijate poolt, kes on ikkagi seda Eesti jalgpalli kõrgemat taset ka nautinud, et see nagu lisab nagu sinna vürtsi ja kvaliteeti ikkagi, et Saksamaal tegi oma otsa ära, nägi seda muud vutti ka ja saigi paab ja pratvursti süüa, et nüüd vist väga hea sormis hetkel ei ole, aga... Ta suvel ma vaatasin sotsiaalmeedias, ma ei tea, puhkas korralikult, et see mitte nagu paham pärast, aga tõesti oli pikemalt sorti puhkustel, nii et ilmselt vajab natuke vormi jõudmist. Aga et keegi arvaks, et Maarju ei jaga Nõmmega lässe, siis tõesti oli 3 hooaega, nii et see täpsustus on tehtud. Näe, võt. Ei, selles mõttes jah. Aga noh, Transil ongi see, et seal oli ka see sats ikkagi kohata nii õhukevad olnud, et igasuguse Eesti mänge eriti, noh, ETM mänge siis. No neil oli vahepeal eriti see mingi vigastused plus haigused niitsid korralikult seda hooaega. Nüüd ju sa Karliuka sai ka vigastada, et ilmselt hooaeg läbi ka poisil, et...
see on see, mis Burdakov ütles mulle podcastis, et on vaja kedagi tuua, aga ma ei tea, vaata, see on jälle Narva Trans top inimesed, mingisugune Tšemfilek ja Denis Taratuda. Transi puhul on see, et 75% taastu mingi skäm, kes sisse toob kaas arvatud treenerid, on ju. Aga kui kellegagi pihta panevad, siis panevad nii pihta, et see vend on mingi aasta pärast kuskil üli, noh, mitte ülihaas, aga kuskil heas liigas juba, noh. No neid on vähem midagi olnud selles mõttes. Ma räägin, aga ma isegi mitte 75, aga ilmselt 90. Aga hea, noh, selles mõttes nii palju kui ma näinud olen, see Taratuda, noh, see tundub, kui see Kaleviga mäng kõrvale jätta, noh, seal ebaõnnestus kogu Narva Trans. Kurat, samas see on juba halb märk, kui keegi ebaõnnestub Kaleviga vaata. Aga see tundub päris vinks-vonks tase olevat Transi jaoks. Et see on hea mees. Ja noh, see Zemfelik, see vaata ju tegi... Tüüpiline saksa nimi. Jah, noh, suuke... Kulti-kulti, moderne Euroopa. Kuskil on üks Adolfi nimeline laip keerab praegu külge sellukeste asjade peale. Et see ju mängis kunagi pool aastat mille vaadis ka, aga... Tšemfelek või? Jah. Mängis või? Jah. Ma otsa teelda, et teinud. Rogitsi ajal tegi pool aastat, aga selles mõttes, et ma seda nime mäletsin, kui ta tuli siia. Aga reaalselt see, et ta mängis ja... Seda ei mäletanud. Ta oli seal ka selline varu mänge ja nüüd, kui ta siin on... Vahetusest on tulnud, see on paar mängu, noh, ega ta mingit muljet jätnud pole hetkenud. Selge, siis tema mu fantasisse ei lähe. Nii, Kuressaare, et me katsime, kui ma rääkisin Florast, on ju. Kuressaare puhul võib seda öelda, et see teeväli läks Kalevisse, see oli nagu huvitav lükke ütleme. Seda on peatume äkki Kalevi juures sellest, ja. Et... Aga räägime siis Kalevist äkki. Tavai, Tristan Toomas Teeväli. Jaa, noh, tema ju vaata tegi... Talent, kes läks üle Kalevist Florasse, Florast siis suundus Kuressaarde, nüüd suundub tagasi Kalevist. Jah, et tema tegi ju Kalevist, tegi selle kõrliga debüüdi juba väga noorelt, et mingi 15-16 oli, kui ta juba seal, kui ta seal juba mängis kõrliigas, et noh, seal Kalevi sportdirektor tol hetkel nimetas, et ta juba nagu top 3 meestiliiga poolkaitsiks juba tol hetkel. Vot pettis ära Flora sportdirektori. Et mille koha pealt, noh, ma ei muidugi eri arvamusele ja ma arvan, et nii mõnigi jäi. Aga noh, nüüd kui ta seal paar aastat Floras tegi, no siis sellist arengu seiskumist mina jalgpallis ei mäleta. Et ei taha nagu see Florat peksta, et kindlasti on seal... Ma arvan, et see oleneb mängijast ka vaata, kui mängija ise kaotab mingi motivatsiooni või enesuusu või mis iganes. Et mängijal ka enda roll, aga jah, et ikkagi, et noh, täiesti kaigas sai sellest vennast. Ja nüüd ongi väga tore näha, et nii palju, kui ta on sinna Kalevist tagasi tulnud, et mulle tundub, et ta on leidnud uue hingamise. Et nüüd ma vaatan jälle siin Kalevi baasil, et ta on natuke teine roll ka, ta mängib kõrgemal, et Flora siis tegi vahel proovis seda keskaitses. Mis proovisid või? Tuumis, jah. Okei, okay, no kurjet, Flora topib kõik andekad mängijad kogu aeg kaitsesse. Igast ääre ründajast tehakse ääre kaits ja igast kordi ründavast pool kaits. Ma imestan, et Miller veel kaitset alla ei mängi. No seda me ka teise meeskonna ülemineku puhul üle puudutame jälle, kes ka liikus Florast välja, kus positsioonil mängijad mängivad, aga jah, noh, tegelikult talle nagu ma soovin küll kindlasti edu, et seal Kalevis saaks jälle jalad alla, et ta oli nagu huvitav mängija, et see oli kehaliselt päris tugev juba arajases noorus, et võibolla see andis talle mingid nagu eelised kompenseerida nagu muid puudujääke, et noh, nüüd natuke palliga ka oskuseid juurde, et siis võib Eesti liigas hästi mängida küll. Ma arvan, et Kalevi üldse kuidagi, noh, neil joppab seda sellega, et nad on Tallinnas, nad saavad teinekord konkureerides mingi Narva, Tartu või Pärnuga endale paremad mängijad. Üldse praegu mul tundub, et kui kuskil märtsi algust või veebruari lõpus tundus, et pekkis on vaata Kalevi, praegu tundub, et see okei sats, no. Võiks isegi seitsmenda, kaheksanda koha sats on praegu. Jah, kindlasti. Et seal seda algkoosseisu kvaliteeti on nagu väga viitmetest mängijates, kes just neid tagumisotsa omavälise mänge võimalik nagu ümber pöörama. Et noh, okei see, et sa sealt suurelt võibolla mõnikord sahmaka saad, noh. Ikka juhtub, seda näeme ka kuuled Inglise kõrri liigas, et saab mõnikord, ma ei tea, Master Cityle antakse mäng meelega ära, et siis võtta omasugused. No kuule, ma olen käisin ka eelmine aasta mängus Southampton, Chelsea, Southampton kaotas 6-0, see ei tähendu, et see taseme vahe nii suur on, lihtsalt päev oli selline, olin kõik. No. Jah, täpselt. All right, kiirelt Tartu Tammeka. Tammeka puhul saabki end seda rääkida, neil on nagu väravaht ka nüüd, et väravaht, kes hüppab latine ehk ka välja, no. Et enne oli ikka, vaata Tammeka on nagu nii, Tartu Tammeka see oeg, kui me jätame tipuründe ja värava ei välja, no, väravaht on see, et Pehter vigane on,
et kui ma isegi mäletan, mis selle värava nimi on, no jumal küll. Kiider, jah? Kiider, no hüppalat, no jumal küll, nagu mingi, ma ei tea, nagu mingi 14-aastane paks poiss pandi väravas, hüppa välja lihtsalt. Keskel on nagu korralik supp, aga otstes on nagu saamatud, ma ei tea, ma ei taha kannud solvata, aga no on alla taseme. No, ole kvaliteeti piisavalt, jah. Ja ega noh, Martin Jõgi seal lõpetas selle nii-öelda professionaalse karjääri, mis tegelikult on professionaalne. See ja, aga ta, tema ka ei oleks välja vedanud. Et selles mõttes Tammekal on vaja nagu nendesse otstesse häid mängijaid. Aga seda peegeldabki väga selgelt ju tabeli seis. Ne? Et see on, et sul on õigus. No, kui sa vaatad ikka seda koosseisu, seal on kaks Eesti koonslast, seal on Endri Välja, Reio Laabus, nii edasi, nii edasi, kes on nagu Eesti liiga tasemel nagu väga okeid mängijad. Aga kui me vaatame, et hetkel on löödud, kui liigas üldse kõige vähem väravaid ja sa ülemineku aknas ka endale ründajat juurde ei too, no, siis see näitabki igasugust ambitsioonide puudumist. Selles mõttes, no, okei, okay, oleme nagu ausad, et üle kuuenda koha see aasta enam pole võimalik nagu suvel mängida. Ja selles mõttes pole suurt vahet ka, kas saad kuues või kaheksas. Et tõsi, selles mõttes ei ole vahet, kas saad kuues või kaheksas, et selle, no, vahet pole, kes sul seal lees on ja väravas, et kui sul on ikkagi sellised mängijad, siis sa välja ei kuku. Et, no, seal pole võimalik välja kukkuda. Aga sa peaksid juba suvel nagu vaatama, mis järgmine aasta saab, et noh, kauem me ajame seda juttu, et noh, Eesti jalgpalli sellest avalikust pole läbi käinud, et tegelikult on Tammekas üks tundub loobuja ka veel, et Ants Toomsalu on siin esiliiga PSC Tartu Kalevisse antud laenule, Need Eesti jalgpalli, need huvitavad mehanismid, antud esiliiga PSC laenule. Aga noh, selles mõttes ma ise nagu loen välja sellest, et tema on tippjalgpalli lõpetamas. Et lihtsalt Kalev pole... Et tema nagu... tahab pärast mäng õlle ikkagi võtta. No, talendist olid nagu vigastused ka, et mis ja tahab õlle võtta. Mis võibolla takistas nagu see. Aga see on juba väga mitmes näide viimastel aastatel. Tammeka nende enda noortes, kellest on ta räägivad, et nad tahavad üles tõusta nende oma mängijatega. Me anname neile võimalusi. Ja siis, kui need mängijad hakkavad juba esindususe nagu kanda kinnitama, siis nad lõpetavad enne, kui nad hakkavad mängima põhimõtteliselt. Ja see ei ole esimene näide. See on ju siin kuradi mitu aastat. Väga mitmed mängijad on sama asjaga juures. Et, no, et midagi on valesti. No kuule, sellepärast see Tartu Kalev tõusebki, nad alustasid ju rahva liigast enam vähem, on ju. Et nüüd on tüübid esiliiga pees, sest nad kõik endised andekad Tammekad. Ma arvan, varsti see Tartu Kalev edastab Tammekad, sest et enda noored lihtsalt lähevad sinna, no. Jaa, no Tartu Kalevil endal vist on ka päris korralik noortetöö, et Tartu Kalev... Ei, muidugi on korralik noortetöö, sest nad võtavad Tammekad, selle korraliku noortetöö nimi on Tammeka noortetöö, no. Ei, ma mõtlen see, et nad ise teevad ka seal nooremat vanuselest vist asjalikud, et nii palju, kui ma kuulnud Tuumik on ju teisest kohast. Aga, jah, eh, noh, okei, okay, las see olla, jah. Et need mängijad, kes seal mängivad, et kelle esindusmeeskonnast, seda küll. Kuule, aga samas Tammeka ju sai Alandi, kus ta sai? Tartu Kalevist. Ja, nõrgestateks oma kodurivaal, noh. Ei, tegelikult on hea meel näha Alandit tagasi kõrgligas, et ka väga head eeldustega eravad, kes kahjuks kuskil nagu läbi ei löönud, et... Et... Tema oli see, kelle väravaht, kellele aidanud see Narva minek ka vaata. Et Meerit seal nagu täega aitas, aitas nagu tagasi reele. Vaiklale ei aidanud ja Alandile ka ei aidanud. No, vaata, mingi aeg oli lause ju, et temast saab nagu Flora põhiväravaht ja noh, tänu sellele ka ilmselt ju Eesti koondise väravaht kohe. No lihtsalt see, kui sa oled Flora põhiväravaht. Kõndi võib öelda. Ei mitte midagi nagu pahatahtlik, aga mingit nagu... Ainult heatahtlik. Leidet, seoselt leides. Aga ei, no see on lihtsalt reaalselt. Aga lihtsalt jälle seal vaat iga kord ju, kui hakkas nagu tal minema, siis toodi seal mingi igonen tagasi ja mis seal oli. Ja igonen toodi ja siis läks pikki. Siis jälle, et nüüd on nagu hea näha. Aga, Eesti karjäär on ikka nii, et oled nagu Flora põhiväravaht ja ma ei tea, aasta hiljem oled Tartu Kalevis juba. No tal jah, seal proovis jah, seal Narvas ju, seal ei õnnestunud. Aga jah, sellest noh, tegelikult sa tõid selle nagu kiiderve värgi ka välja, et tegelikult on nagu kurb, et nii palju kui ma kuulnud olen, on ka tegelikult nagu väga hea suhtumisega poiss, et ma tean, see näiteks Lagus on samamoodi, et kas nüüd sinna Levadisse läks. No mõlemad on väga head suhtumisega poissid ja eesmärgid on kõrged, aga sul nagu üldse nagu ei ole nagu füüsilises eeldusi, et ta tipp ära vaht saada, siis tegelikult on juba eksimus on tehtud ju noorte klassides, et on pikalt töötatud väravahtidega, kelle reaalselt tegelikult ju noh, suures jalgpallis suure tõenäosusega tulevik ei ole. No, kui noor tahab, siis ta võib ju mängida. No, ta võib mängida, aga nemad... Aga see, et Premium Liiga võistkonna sõike väravaht nagu väravilekule tuleb, see on nagu selles mõttes error, jah. Et, no, okay. Mulle ka meeldib ründes väravaid liia, aga noh, aga see ei tähenda. Aga Eesti uukas üks koondises samamoodi, näe? Enam ma ei saa liiga vana. Nagu sa tead, kui sa vanuseid jälgid. Kuna sa jälgid?
Ma ei pidanud sintsi naha vedama, pidasin kiideröösi. Okei, meil läks ega mõni. Võta üks küsimus Pärnu vapruse kohta. Kas need fantastilised laenud Paidest ja üks ka Florast, et kas need päästavad midagi või seal on laevi puppunud? No ütleme niimoodi, et pärast seda akent no väga-väga raske on näha, kuidas see Pärnu peaks ikkagi püsima jääma. Pärast seda akent sai selgeks, et Pärnu natuke eksis OEL ja investeeris oma need vähesed rahad nii-öelda natuke vales kohta minu arust. No jah, vaata kõik, kes tulid jälle, see AR Kiivit, Metso, no kaks tükki siis Paidest ja üks Flora Tublist. Kõik on head poisid, näe. Kõik on head poisid. Aga nad pikendavad seda pinki, et noh, ütleme, kui Krasnikovisel vahepeal polnud üldse nagu mängijad, kellega mängidagi. No see oli ka kurb, jah. Vähemalt nüüd on nagu kedagi väljakule panna, aga ma ei näe kahjuks jah, nendes kolmikus ka seda, et suudaks seda kuidagi nagu rohkem tulemust kätte saada. No raske on ikka lihtsalt esiliiga poistega hakata siin seda püsimijäämise liitlust. No kui sa võrdledki nagu materjalid erinevast, et noh, enne uue algust tuleks võid nagu arvata, et Tallinna Kalev on Pärnu vapruse nagu üks konkurent püsimijäämisele, noh siis tegelikult paberil on need võistkonnad täiesti erineval tasemel. No küll, ja üldse kõik võistkonnad on vaprusest erineval tasemel. No Legion paberil võib-olla teoreetselt ei ole, aga lihtsalt seal on see, no, Legion pani mängima ennast kuidagi. Et seal lihtsalt on noored on edasi minnud, läinud see aasta ja see vene mentaliteet ikkagi kuidagi soosid ka seda tulemust rohkem teha. Huvitav, jah, kuidagi Pärnu. Aga no kurb, ma ei tea, kas kurat see on juba just neljas aasta, kui see vaprus mängib kõrligas ja jääb viimaseks järjest. Huvitav, kas arvad, et järgmine aasta on seal praeguste, vähemalt selle põhjal, mis praegu tundub? Harju vist võtsis, meil ju rääkides üleminekutust, et Harju ju võttis ka, noh, selles mõttes ull legionär Ukrainast on praegu iga teine mängi, aga ikkagi nagu selles mõttes täiendati ja ei olnud lihtsalt poole aasta lepiks, oli just poole teise aasta leping. No see nagu oleks signaale, et Harju võtab ikkagi tõsiselt seda esiliigast tõusmist, et Pärnul see muidugi oleks halbuudis, aga noh, come on, selles mõttes, et tegelikult igasuguse sportiku loogika järgi peabki see Pärnu langema, et kui sa ikkagi ei ole võimeline kuredi. See ei ole kinnine liigas, ei ole NBA. Ma väga tahan, et see Pärnu oleks kõrri liigas ja seda Eesti jälgpalli vajab, aga sportiku peab see asja järgi tulema. Aga me saame Pärnus ära käis, kui ta esiliigas on hoopis. Jah, läheme, aga no peavadki langi välja, muidu võiks Pärnu derbile minna. Pärnu derbi, see on legit asi, väga legitiiv. Aga noh, nii palju kui kuulda oli, siis see Harju Ukrainale pidi Eesti mõttes mingi väga kõva tehniorre olema, et ise pole mängimas näinud küll veel. Aga Harju mängu lõpus minema, jah. Lihtsalt niisama. Väliseestlastest ka midagi mingit, vaata, nüüd noh, selles mõttes Vašuk ja Liivak on nüüd täiendanud, vahepeal oli ju kõva kõlakas, et käit on kohe lahkumas, aga tundub, et seal klubi juhtkond pani piduri peale, et poiss, sa mängid veel meie juures. Tam läks Rumeeniasse, seda oli nagu hea vaadata. Üldse see algus tundus, et ta läks ikka täieliku pasa aukkuda, see Rumeenia klubi on nii. Vaata siis, kui see president, ta oli siuke Levada 20 aastat tagasi, tundus siuke mees, et lihtsalt teeb päeva pealt mingid otsuseid, aga seda on hea näha vaata, et Tam skooris ja mulle tundub, et vähemalt esialgu on algus veel okei, siis kui sa enda treenerile mingid punkte päästad, siis on juba nagu ilmselt, sa oled vähemalt treeneri silmis heas listis. Jah, no sa tõid need varasemad juba, aga noh, ma ei tea, minu mõelest Ainsalu selles mõttes. Ainsalu, jah. Oland esi liigas ikkagi, et mis on nagu Eesti jalgpalli standardile vastavalt ikkagi selline liiga, kus meil nagu ka väga nagu top mängijad lähevad. Mulle tundub, et pärast seda, kui ta seal Floras võibolla läsid ka suusad risti, et noh, ta väga hinnatud mänge Eesti jalgpallis ei ole ja ja ega tal nagu kodukameral need viimased esitused nagu pole, aga noh, kui ta veel koondises oli ja siin Leegionis ja noh, midagi erilist nagu ei olnud aine. Aga kui sa vaatad, et mees on võimune ikkagi saama lepingud, noh, muidugi oleks saanud ju lepingu selle Arko või Metalistiga, noh, nüüd Hollandi esiliiga, et need on ju tegelikult väga-väga kõvad liigad, et noh, kuule, meil on käinud ju Anier, Zappinin sealt, Sorga, no Sorga ei olnud kõige, no tegelikult teistel ka seal midagi hullut hästi oleks. Ei ole nagu kõigil. Ainus, kes mõelest ongi Shane oli see, kes nagu kuidagi näitas sellest kohe. No täpselt, et noh, kui me küsime, et kui meil on siin mitmed Flora poolkaitsed nagu koondises on, et läheks nad Hollandi esiliigasse, noh, okei, suure tõenäosusega saaks hakkama küll, et seal Flora tahab nagu raha saada nendest nagu mängiõiguste müügist, aga positiivne, et äkki Ainsalu ka ikkagi veel ei ole nagu oma viimast sõna öelnud, et murrab tagasi koondusesse näiteks. No vaatame. Eks paistab ise ole ise enda nagu saatuse seppis, siis on korras. Üks asi veel, Greida treenib siin Floraga, et võiks ka endale mingi klubi leida kavame kõrdi
kava me mitte mängitame Eesti koondisest, et seda ootaks hea meelega. Mingi hetk oli see tunne, et Sorga tuleb Eestis tagasi, sellest, no, sellest ei tundu praegu midagi välja. Väga, väga tõenäoline, et see võib ikkagi talvel juhtuda, kas või mingi laenuga või kuidagi. Kes meil veel on seal? No minu jaoks see huvitav küsimus on kindlasti, et mis Oliver Jürgens see agent teeb? Et... Jaa, meil Telegrami kanalis Oliver Jürgensi ema saatis vähepeal väga krüptilisi sõnumeid, et ma ei tea. Just kui nagu tekis tunne, et Jürgens läheb Rumeeniasse. Aga... Mul on selline tunne, et nõme kaljusse. Ei, ma arvan, et mul ei ole sise infot, aga ma arvan, et nõme kaljusse ta ikkagi ei lähe. Aga sai selles loogikast aru, või? Vaata, me spekuleerisime, et kas Tamme ja Käidi derbi tuleb või tulevad. Ja siis öeldi, et võib kui samas mõiskas mängida. Siis ma mõtlesin kohe, et noh, Jürgens võib Tammega, Aleks Maitis Tammega ja samas mõiskas mängida. Ja, et nii on rohkem ma... Noh, selles mõttes Tunjov tundub, et praegu teeb trennis palliga Serie B's. No võimalik, et seal ja... Aga ta võib muidugi ka lainule minna jällegi, et ta vist karikamängus ei saanudki peale lõpuks. Ja pluss noh, Inglismaa noored meil ka siis Paskotsi ja... No, ja tundub, et ei liigu praegu lainule, aga no seal võib, seal on veel kuu aega, et seal võib igast asju juhtuda. Kuule, et seal praegu hooaeg hakkas, et keegi teeb kolm halba mängu ja on vaja juba kuidagi tugevdada või keegi saab vigastada, et seal kõik võimalik. Aga jah, Jakob Heim siis käis fotosessioonil nagu põhitiimiga, et tundub, et vähemalt tema foto on olemas. Paskotsi senimaani on U23. See ja, no kõik Inglis, ma olen see tavapärane, et sa tihti lugu hakkabki alles viimastel päevadel tõmblemine. Jah, väga tihti. See ei tähenda midagi. Ta läks ju see, kas Heim mitte talvel ei läinud ka mingi viimasel päeval enam vähem ära kuhugi või mingi siuke teema oli. Võibolla ma eksin ka, ma võibolla eksin vist. Aga igatahes see on täiesti tavaline tersku, kuskil augusti lõpus tekib mingi infokild või ja ta lähebki. Mm-hmm. Ja see on väga, väga tavaline. Kuule, ma olen suksed lood, aga mul on sulle pakkuda väike kõrredi mäng. Ma esitan sulle 5 üleminekut, mis toimusid ja ma tahan su kiiret reaktsiooni. Ja ma ei taha seda, pigem ei, ma tahan hea või halb. Okay. Ja ma alustan. Sa valmistad ka ette midagi? Ma valmistan jooksvalt, sa mõttes. Tavai, väga hea. Esimene. Bogdan Vašjuk Poolasse. Hea. Tristan Kostkorg Küprosesse. Halb. Muide, me ei maininud ära, et tegelikult Tristan on meil ju nüüd väliseestlane. Mis natuke isegi korra mainisid, jah? Või selle jutu isegi natuke jah, ära rääkida vahepeal, et selles mõttes see oli ju teada tegelikult juba alguses, et tegelikult on Floras nagu mingit varianti pole, aga no kurrad, no, Küpros esiliiga, no, selles mõttes, et okei, võibolla seal on mõni nagu normaalne klubi ka ja kus sa teda ikka viid, aga noh, ma ei tea, sest kas see on nagu tõesti see mingite karjääri planeerimine ja asjad, et noh, minu mõelest see karjäär on nagu nii võssar, et üldse võssar minna, et hea, kui sealt kord elusalt tagasi tuleb ja kui mingi raha ka veel saab kaasada. Küpros esiliiga sellisest sittagi, sellisest kuuli pähe. No, aga, kõlab selliselt, jah. Aga üks asi, mis mul meenus Vašjukiga on see, mul on nüüd on see vandenõu nurk meil on, ja. Et vaata, meil on mõlemal üllatusega on see, et Harri Ojama tegeles üldse Vašjukiga, nii et Vašjuk on nüüd tema klient. Ei. Jah, nii vist saab öelda. Ja pane tähele, mäletad oli siuke, kui Kaspar Baur tegi üli hea kuu, aga parima mängija sai Vašjuk. Mulle tundub, et see oli sihilikult ära otsustatud, et Vašjukil on vaja mingi võlts auhind anda. Mina arvan, et Eesti jalgpallis sellist asja tegema ole võimalik. Kas ta ise otsustad? Kuule, kolm veel. Nii. Sten Jakob Viidas Paidesse. Hea. Erko Jonne Tõugias Leegioni. Hea. Tristan Toomas Teeväli Kalevisse. Hea. No vaat, kui hea akend oli. Vaat, kui positiivne. Jah, sa oled positiivne ja positiivne akend. Mõtle ka siis ruttu mingit 5 üleminekut. Nii, mu esimene on olemas Anton Krutokolov Ameerikasse. Super. Nii, jätta kiirelt, kiirelt. Danil Šebekov Kalevisse. No see on halb. Kalju peab ikkagi oma halvade otsustest ise seda risti kandma. Alan Tammekasse. See on hea. Nii, kaks tükki veel. Kurret, üleminekud oli nii vähe. No. Paplavskis, või see, Lapa Floresse. Halb. Ja tavai Kulinitse Narva. See on väga hea. Omad poisid pead oma kodus mängima. Kuule, aga sellega äkki lõpetamegi päris hea isegi. Vähemalt praegu tundub, et päris hästi tuli välja. Et jah, suksed on üleminekud. Teine kord isegi tore, et meil juhtub suksed asja. Muidu oleks lihtsalt tuim, polekski millestki rääkida, aga aja jooksul ikka neid üleminekud oli ja välis eestlasi tekis ju siin juurde ja super. No. Et mis ma ikka oskan lõpus öelda? Jah, selles mõttes, et kui mõnel siin mõni üleminek peale tuleb veel,
Ei, kindlasti tuleb, kindlasti tuleb, kindlasti tekib veel võib-olla mõni väliseestlane on ja võib-olla mõni väliseestlane liigub mõnes klubis, me ei tea, no, nagu näiteks see Käit või Hein, mis iganes. Aga põhimõtteliselt enam siuke kokkuvõtte oli ja me peame enda liigast ikkagi lähtuma. Jah, aga et kui tuleb midagi, eks me anname teada teile siis kallid lugejad. Jah, liituge kanaliga, ostke meile virtuaalõllesid, siis me saame sellistes toredas kohtas nagu Narva käia ja teie nii neid episoode tuua ja erinevate huvitavate inimestega suhelda. Et teiega olid siis Ivan, Mario ja järgmine nädal näeme. Ilusat päeva!